Mae Cei’r Forforwyn yn ganolfan siopa, bariau a bwytai gant a hanner o drodfeddi sgwâr ym Mae Caerdydd. Mae yna 40 o denantiaid, pob un yn gweithio mewn partneriaeth gyda chyngor dinas Caerdydd I gael popeth yn barod ar gyfer y newid yn y gyfraith Ailgylchu. A recycling challenge may make us face is during our busy summer months, sometimes tenants wouldn't religiously stick to the correct bins, as they're busy themselves. We've resolved this by sharing the importance of recycling, as well as site facts and figures during tenant meetings and memos. Ers gwneud yr ymdrechion hyn, mae Cei’r Forforwyn wedi sylwi ar newid yn ffordd o feddwl eu tenantiaid. Mae pawb nawr eisiau cadw'r ardal lle maen nhw'n byw a gweithio yn lân a diwastraff. The general waste that is produced on site is 100% diverted from landfill and currently goes to an energy recovery facility where it is used as renewable energy. Mae'n bwysig rhoi'r newidiadau ar waith nawr I gael effaith positif yn syth. Bydd yn lleihau ôl-troed carbon ac yn gam i'r cyfeiriad cywir tuag at atal gwastraff yn llwyr.